Ньурба улууһугар сыл түмүктэрин таһаарар Ньурба куорат муниципальнай тэриллии баһылыгын Саҥа дьыллаах харыйата ыытылынна. Бу киэһэ бастыҥнар ааттаннылар, кыайыылаахтар эҕэрдэлээтилэр. Дьоро киэһэ үөрүүтүгэр Лина Семенова кыттыста. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга оройуон олоҕо сайдыытыгар кылааттарын киллэрбит дьоҥҥо түөскэ анньынар бэлиэлэри, махтал суруктары туттартаатылар. Куорат иһинээҕи тэрилтэлэргэ биллэриллибит Саҥа дьыллааҕы киэргэтии көрүү күрэҕин кыайыылаахтара сыаналаах бириистэринэн наҕараадаланнылар. Бырааһынньык киэһэтин саамай долгутуулаах чааһынан «Сыл киһитэ» номинациялар туттартааһын буолла. Ыал баһылыга номинация хаһаайына Михаил Эверстов маннык үрдүк ааты сүгэр чиэскэ маҥнайгытын тиксибитин этэр. Михаил Семенович кэргэнэ Евдокия Павловналыын былырыын кыһыл көмүс сыбаайбаларын бэлиэтээбиттэрэ. Үлэҕэ-үөрэххэ, олоххо көхтөөх позицияларынан холобурга инники күөҥҥэ сылдьар ытык ыал аҕа баһылыга үөрүүтүн маннык үллэстэр. Ыччакка бэри оҕону иитиигэ оттон туох эмит көдьүүстээх киһи буоллаҕа буолуо диэн сыаналаабыттара буолуо. Оҕолор кэминэн үчүгэйдик олороллор. Сиэн бөҕө элбэх, хос сиэн баар. Онон оттон ааспыт дьыл балачча үчүгэйдик ааста. Аһаҕас сүрэх номинацияҕа Ньурбатааҕы киин балыыһа реанимация отделениетын реаниматолог сиэстэрэтэ, донор Елена Апросимова бастыҥынан ааттанна. Бу номинация кыайбытым миэхэ наһаа соһуччу буолла. Наһаа долгуйдум уонна үөрдүм. Бэйэм медицинайга үлэлээбитим ыраатта, ол иһин барыгытыгар доруобуйаны, аһыныгас буоларгытыгын баҕарабын. Кэлбит Саҥа дьылынан. Маны таһынан билинии сыл бэтэрээнэ, хорсун быһыы, сыл мецената, лидер, сыл саҕалааһына анал ааттар иҥэрилиннилэр. Кэлэр сылтан бастыҥнары таларга анал хамыыһыйа эрэ буолбакка, дьон-сэргэ ысымыс куоластааһын нөҥүө кыттыыны ылара былааннанар. Лина Семенова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ, Ньурба.